Chai, my people, this one dey very sad. E no really good. This one na Ivie Erio Facebook page, Africa German Queen, my people. So wetin we dey see for here be say this thing wey she come drop for here so, e say, "What a painful heart. The family of Erio regret to announce the suddenly death of the entire family, Sanjara Ero, aka Wageno Tagata, which happened yesterday at about 12." No one was left out in the godly motor accident. Oh my God, this thing dey really sad and heartbroken, my people. To come dey bring children come out for social media, dey write RIP. Una see this beautiful queen wey dey here. E no really good, eh? Wetin our people dey do for social media? See am. See this beautiful soul. She don put RIP. See all the children and the Wageno Tagata. Chai, at least if we dey do our saga for social media or anything wey dey happen for this our social media, make dem no dey add children dey join am. E no really good. You understand? So make we go comment section, make we see wetin people react about this issue wey dey on ground. So, how can you people sleep at night knowing what you have done to this beautiful case? Na Tafia Media say this is wrong. You all should stop this nonsense. So another person say, Commenters Association, why e be say una dey first see who first post, especially when the person na una favourite? Note, I am not supporting any of them, but Julie Dilele did it first. So who do am first or no do am first o, me, I no dey support anybody wey be say dem dey insult kids, innocent kids for social media. So, my dear, nothing happen to them. They are doing stupid saga, abi stupid saga. Okay o. Oh God, why? I do not understand. Rest in peace. So sad, says Omonomoselolo. Okay. So now another person, this is condemnable and absolutely not right. Not matter what happen. No be small thing o. So now she come reply o, they started it all. That is why I am giving it to them back to back, says Ivie Erio. My people, this thing dey very sad o. I say make I still carry am come give una, make una see wetin dey happen for inside media o. Me, I no support, because children, dem no know wetin dem dey do for life, my people. Na make me say make I come do this video, make I still show una, make una see wetin dey happen for inside social media.